RVA Tedim tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, a lian 23, a neu 23 pan 26 dong ahi hi. Tua sungah bang za hiam cih leh Topa Jesu in ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te i nuntak zia dan Pasian deihna hi loh lam na phawksak hi. Bangci bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho siamte le Farisee-te aw, note in gimna na thuak ding uh hi. Note in sawma khatte a themnengte na piak uh hangin ah Pasian thukham lakah a thupite ahi thuman gamtatnate, hehpihnate, upnate na zang kei uh hi, ci-in ah Topa in ah amaute i nuntak zia dan na gen hi. Farisee-te le Lai Siangtho siamte pen Pasian thukham zui zo mahmah ahih manin ah a them a neng nangawn a sawma khat Pasian tungah pia uh in ah, a them a nengte limzat lua ahih manin ah a thupi pente na mangngilh kha uh hi. A them a nengte citak ciangin ah lothangte, lenmuite, nanante nangawn a kipan huan sungah a piangte sawma khat pia napi in Pasian deih zawk, Pasian thupi a sak zawk ahi thuman nuntakna, thuman gamtatnate zongin, hehpihna neih dingte zongin, upna man neih dingte zongin tuate na phawk kha lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua bang sawma khat piakte deih lo, pia kei un a cihna hi lo zaw in ah, a dangte zong thudon loin om tuan loin hih sawma khat piakte zong na zuih ding uh mah ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in ah amaute na theisak hi. Amaute i gamtatnate et ciangin ah, amaute in ah tui a dawn nangawn ciangin tui sungah thovai om loh nang tui nangawn khaih napi in ah, ahi hangin ah amaute in ah kalaute pen nawmval hi na ci hi. Cinopna a themnengte pen limtakin ah thupi sak mahmah napi in ah Pasian deih ahi a thupi zaw takte pen bel thudon lua nuamna amaute nuntak zia dan Topa Jesu in ah a na theisak ahi hi. Tua ahih manin ah amau i nuntak zia dan pen Topa Jesu in ah bangin na ngen hiam, na sam hiam, na lo hiam cih leh, mihoih a kineih mite aw, ci. Amau le amau Pasian mai-ah hih bangin a themnengte thupi sakin zuihzawhna in Pasian mai-ah a lem mahmah, a ki okay mahmah ci mai leng Pasian maipha a mu dingin amau le amau na kisai uh hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah mihoih a kineih Farisee-te le Lai Siangtho siamte aw, ci-in ah amau min vawhin na gen hi. Tua ahih manin amau i nuntak zia dan a themnengte thupi sak mah bangin Pasian deih zawk ahi thuman gamtatnate zong eite in ah hehpihna neih theih dingte zong ahi zongin ah upna man, upna citakte neih dingte zong a thupina Topa Jesu in amaute phawksak hi. Amau i nuntak zia dan pen Topa in ah bang dan na gen lai hiam cih leh, note in hai le kuangte a puatham bek silsiangin, ahi hangin a sung lamah duhgawhna le huaihamna tawh a kidim hi na ci hi. A puatham mite muh nading bekin amaute kihoih gamtat, ahi hangin a lungsim uh ah pen Pasian i thudikna, thuman thutang gamtatna, hehpihnate om lo ahih manin Topa Jesu in ah amaute bang na gen hiam cih leh, note in ah nuntakna uh hai le kuangte mah bangin a sunglam silsiangin om masak le uh cin a pualam zong a siang ding hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah tuni Topa Jesu in Lai Siangtho tungtawnin ah Farisee-te le Lai Siangtho siamte a gen mah bang ei mimal khat ciat zong hong gen hi. Mite muhna bek a hoih ding, eite a gen nuntak ding, kineih khem ding bek hi loin Pasian in hong mu ahi i sunglam i ngaihsutnate, i gamtatnate ah zong thuman thutang a Pasian mai-ah a siangtho ding nuntakna i neih ding pen thupi i sak ding pen, i san theih ding pen thupi mahmah hi. Tua manin ah ei Khristian nuntakna sungah Farisee-te le Lai Siangtho siamte Topa Jesu in ah kineih khemte aw, ci-in a gen mah bangin Mangpau in ah hypocrite ci-in a sam hi. Tua manin ah eite in ah i Khristian nuntakna pen kineihna hi lo zaw in ah a taktakin ah i nisim nuntakna sungah i nuntak ding, i gamtat ding, Pasian i hoihna phatna dingnate i tetti i pan ding pen a thupitna tuni a takin phawk ing hi. Tua ahih manin ah Farisee-te mah bangin ah kinei khem lo zaw in, eite in ah a them meneng nangawn Pasian thukhamte tawh kizui in ah i sep ciangin ah a thupi ahi thuman thutang nuntakna gamtatnate, hehpihna i neih dingte, ahi zongin ah upna man upna kiciante i neih dingte zong tuate pen mangngilh tuan loin a thupite thupina munah eite in ah i zat theih mah bangin a themnengte, sawm a khat piaknate zongin tuate ah zong pen eite in ah mangngilh tuan loin a thupi ahi zongin ah a thuneu lam a themnengte ah zong Pasian mai-ah eite in ah thuman thutang ngai gamtat zo ding, mite muhna bekah eite in ah Pasian thu um kineih lo zaw in ah Pasian thu le la bek hahkat lo zaw in ah Pasian mai-ah zong i lungsim tawng nangawn ah Pasian maipha a mu, Pasian maipha a zong thuzui Khristiante i suah zawh nang hih Lai Siangtho tungtawn in Topa in eite hong hanthawn hi. Tua ahih manin eite in zong i nuntakna sungah Topa Jesu deihna mah bangin ah i gamtat zawh nang thuhilhnate ahi zongin i gamtatnate ah Pasian i dikna hoihnate a lakkhia zo tanu tapate suah zawh nangin ah mimal khat ciat tungah i biak Topa Pasian in thupha namkim hong piaksak ta hen. Amen.